Maupay po nga aga ha aton ngatanan. Ano, it's so good to be here. It's an honor and privilege nga gamiton ni Lord for today. And of course, an aton mga viewers, we are also thankful that you are with us this morning. So, yana. Yana. So, May na ano, tapos magtatapos na an klase. And I believe ha mga high school, ha mga senior high school, I guess next week graduation na nira. Pero ha college, by the end of June pa, magkakamay-ada graduation. Pero I know that you are all excited, ano, han pagtatapos han eskwela. Excited na ba kamo nga ma-end na an iyo pag-ineskwela? I know that you are all excited, ano, kay damo na an iyo mga pinag-agihan. And you know what? I just want to share with you these two people nga sobra ka harani ha akon. And these are hi Flor ngan hi Ate Nadine. So, hi Flor, usa hiya nga engineering student, ngan hi Nadine naman, usa hiya nga nursing student. Ngan ini hira nga mga courses, grabe ini, madugo ini it ira mga pinag-aagihan. And you know what? I believe na-share ko na adto ha iyo before that they went through tough times hini nga ira studies, that they failed, they received INCs, failures, diri la usa, diri la duwa, but makadamo. To the point nga nag-iniha hira han ira degree, to the point nga waray hira maka-graduate on time. And how does it feel that you have given your best, that you've given your effort, tanan, dugo't pawis para han imo pag-inaram, tapos diri ka makaka-graduate on time? So, grabe ini ira mga pinagdaanan, pero I have seen kun paano hira nag-persevere. And I believe nga hi Lord talaga an nangunguna ha ira. Nangunguna ha ira along the way. Along the way, hini nga ira pag-reach han ira mga diploma. But you know what? You know what? Here's the thing. Here's the thing. By God's grace, tada! Mag-graduate na hira yana nga year. You know what? Hi Ate Nadine, ka-batch hiya ni Ate Aline. Ate Aline, nagtutudlo na hiya. Tapos si Ate Nadine, praise God, all by God's grace. Ha? Oo, nurse hiya. Nagtutudlo na hiya. Aw, gini mga teacher. So, nagtatrabaho na hiya. Sorry naman. So, di ba? So, you see, pero grabe an ira pagpadayon. Hi Flor gihapon, same gihapon. Supposedly, I guess, last year dapat hiya nag-graduate. But because of the failed subjects, yana, praise God, makaka-graduate na hira. And it's all by God's grace. And you know what? There is perseverance han ira pagpadayon han pag-eskwela. Ngan I know, makuri an dalan nga ira gin-agihan. And it's the same thing with our walk with the Lord. It will not be easy, but God is calling us right now to persevere while we are waiting for His return. Kasi maaram kita that this life will not be the final life nga magkakamay-ada kita, but there is a life that awaits for all of us. And this is what is God telling us right now, which will lead us to our theme for this morning, entitled A Call to Persevere. So, abrihan naton an aton mga Bible. Basahon naton what is written in Luke 18, verses 1 to 8. So, I have used NLT nga version. Sige, basahon naton. One day, Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up. "There was a judge in a certain city," he said, "who neither feared God nor cared about people. A widow of that city came to him repeatedly, saying, 'Give me justice in this dispute with my enemy.'" Verse 4, "The judge ignored her for a while, but finally said to himself, 'I don't fear God or care about people, but this woman is driving me crazy. I'm going to see that she gets justice because she is wearing me out with her constant request.' Then the Lord said, 'Learn a lesson from this unjust judge. Even He rendered a just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to His chosen people who cry out to Him day and night? Will He keep putting them off? I tell you, He will grant justice to them quickly. But when the Son of Man returns, how many will He find on earth who have faith? So blessed be the word of God this very morning. And you know what, mga bugto, talking about, this is from the book of Luke, ano, and maaram ako that you are already aware what is a parable. We have been hearing han mga stories han parable, ano. But diri na ako mag-share about the background and all. But here, let me just go directly with kay ano gin-share ni Jesus Christ ini nga parable. So, parable, story, or an earthly story that has a heavenly meaning. So, according to scholars, this parable was given to the disciples to teach them what they should do as they wait for His return. So, actually, in the preceding verse, in chapter 17, it talked about the coming of God, the coming of the kingdom of God. And we are all aware that we are waiting for the second coming. We are waiting for His return. So, temporary la talaga ini nga aton paglakaton yana. That's why, habang adi pa kita, we need to be ready. We need to be guided kung paano kita manginginabuhi. And what is written in Matthew 24:36, it says, "But about the day or hour, no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father." And this is the truth. Diri, waray maaram kun san-o mabalik an Ginoo. No one knows, nor the Son, nor the angels, but only the Father. Nayakan pa ngani ha word, He may come in the middle of the night or just before dawn. No one really knows. Jesus will come unannounced and unexpected. But you know what? Jesus told the disciples ano an magiging scenarios kun mabalik na hi Lord. Jesus explicitly explained to the disciples kun ano an mahinanabo. And that will be found in chapter 17, verses 22 to 25. Di ba, nayakan didi hi Jesus, "The time is coming when you will long to see the day when the Son of Man returns, but you won't see it." So here, it is actually a given that the disciples will be longing for His return, but then again, they will not witness it. And for the verse 23, people will tell you, "Look, there is the Son of Man," or, "Here he is," but don't go out and follow them. So, ano an aton makikita ngadi? There will be an arising of false claims. So, we have to be careful. Especially yana, ano, damo na an aton maaram nga nagki-claim hira nga hira an Messiah, hira an return ni Jesus Christ. And verse 24, "For as the lightning flashes and lights up the sky from one end to the other, so it will be on the day when the Son of Man comes." Nakikita ba naton an lightning pag nagla-lightning? Nakikita naton, di ba? Meaning, it will be visible to all. It's just that we don't know exactly when will that be an pagbalik han Ginoo. And in the following verse, hini nga Luke 17, after han 25, it was also mentioned by Jesus that when the Son of Man return, He will suffer terribly and He will be rejected by the current generation. That's why we have to be knowledgeable. We have to have the idea of an pagbalik han Ginoo, maaram ba kita kun ano an mahinanabo han pagbalik han Ginoo? We have to be ready. So, siring pa ngani ni Jesus as well, that it will be like the days of Noah, while everyone is enjoying their banquets, having parties, having their weddings, or gin-mention gihapon niya that it will be like the days of Lot. Lot or Lot? Oo, that people are doing their business, eating, drinking, marrying. So imagine, ano, kung ma-observe ito niyo, we are in the middle of enjoying. We are in the middle of enjoying. Umabot ba ito ha iyo point nga naisip niyo nga, "Hala, bahin bumalik hi Lord habang adi, nagkakarantahay kami ha KTV"? Di ba? So, sugad hito gin-explain ni Jesus Christ that when the Son of Man comes, then it will be unexpected. It will be unannounced. Pero may-ada ginhatag nga hint hi Jesus Christ kun paano, in what way mabalik an Ginoo. And you know what? Kay ano gin-share? Kay ano gin-share ini ha preceding verse before gin-mention an parable ni Jesus Christ? Because again, the disciples are actually being prepared for the future. They are being prepared for the futures, and the disciple don't know exactly. And same gihapon, we don't know exactly when will that be. But you know what? Hini nga duration han aton paghinulat han pagbalik ni Lord, ano ba an aton ginbubuhat? Di ba? Whether we like it or not, we have to admit that we fall, we stand, we fall. Baga kita naglilibot-libot la, but praise God because you are here, nagpapadayon ka. Di ba? And that what matters most. Di ba? Asya iton pinakaimportante han ngatan nga maski man nagpakyas kita, but we still choose to follow and obey God ha aton mga kinabuhi. You know what? Hini nga duration, we will experience delays. And even will lead us to lose heart. Kasi pag, di ba, may mga delay ngani na naaabat naton nga, "Lord, ano ka na? Ano ka na? Ano nang ginagawa mo sa buhay ko?" Or maybe, we will be tired sooner or later hini nga aton journey. Or pwede gihapon, ma-over-familiarize naton an aton relationship ngada kan Lord. That will even lead us to the point nga malu-lose naton an faith ngada ha iya. Asya inin very purpose ni Jesus kun kay ano gin-iistorya, kay ano iigistorya niya ha disciples ini nga parable of the persistent widow. And we can also relate with this one. And then, after hini nga chapter 17, then, ma-proceed na kita han aton passage. So, I know that you're very familiar, ano, han persistent widow. This is a parable. And God is really preparing the disciples for the future, kun paano hira maghuhulat while waiting for the second coming of Jesus. So, let's start with verse 1. Nayakan didi. One day, Jesus told his disciples a story. Asya na ini nga story and parable to show that they should always pray and never give up. Again, ano an, hi Jesus mismo an nagyayakan, they should always pray and never give up. So makikita naton that there is a great relevance in prayer. And we all know that prayer is our connection. Prayer is our breath to God. Prayer is a divine connection to God. That's when we utter our supplication, our praises, our pleadings to God. And God, and Jesus also told the disciples, "Never give up." Ha iba nga translation, nayakan, "Do not lose heart, do not be discouraged, do not lose hope, do not quit." This is the very reminder of Jesus. Kasi maaram hiya that along with the duration han aton paglakaton ngada ha iya, han aton paghulat ngada ha iya, ma-grow weary and tired an aton faith. But praise God, because God, Jesus, is clearly reminding us to never give up and remain connected to Him. So what can we learn from the message Jesus wanted to imply to His disciples? Yes, this story is given or ginhahatag, gin-share it's a conversation, ano, han disciples ngan Jesus, but we can get something from this story as well. So, ano an gini-imply ni Jesus hini didi nga verse? Which lead us to our first point, communing with God should be our way of life. Again, communing with God should be our way of life. Maybe you will be asking, ano an pagkakaiba ni praying pati ni communing? Actually, may-ada hira resemblance, pero mas heavier la hi communing because praying is part of communing. Communing with God, communing means our spiritual connection to God. Communing means maintaining a constant, ongoing relationship with Him through prayer, reading the Bible, worship, and being mindful of His presence in our daily lives. It is being mindful of God wherever you are. It's how to commune. Kasi di ba an prayer, we just opt to pray when we are at church, when mangangaon kita, when makaturog na kita, or ha aton mga private time. But communing, maski adto ka ha merkado, tas tigda ka na la na-test. Pero, nag-pause ka for a while, you just had a deep sigh nga, "Ay, Lord, just have your way." Di ba? It's being mindful of the presence of God. This is a continuous and intentional practice. Kay ano intentional? Because there will be come to a point, there will be a point in our life that we don't feel like worshiping. We don't feel like loving God. That's why it is called intentional practice. Since you already know the truth, maaram ka na nga an imo, an Ginoo, an siya la an imo kinahanglan ha imo kinabuhi. God is your all. God is your hope. God is your salvation. Maaram ka, you know that truth. So, maski naabot kita han point that we fail, we feel like, "I don't want to worship God." But the truth is, we still need to worship God. And it's having an intimate fellowship with God throughout the day. Di ba? It's just like having a friend. So, nag-uupod kamo, waray kamo gin-istoryahan. Pero, maski diri ka man nag-iistorya, waray, masaya la. Di ba, sometimes, waray kamo conversation, pero you are at peace. You just feel loved. Di ba? It's how to commune. So, communion helps us align our lives with His will, seek His guidance in all we do, and remain spiritually connected regardless of circumstances. This is God wants for us to be spiritually connected regardless of the circumstances. Di ba nayakan hi Lord, verse 1, "They should pray and never give up." We should remain connected ngan diri kita ma-lose heart, ma-lose an aton faith. Kasi, mabalik pa hi Lord. God wants to see us still faithful han pagbalik niya. And Jesus is really urging the disciples here to remain connected. And you know what? If we fail to commune with God, we will live for our desires. Pag diri na kita makipag-commune with God, we will follow our ways. We will follow the desires in our hearts. Diri na naton susundon an iya ways, an iya plano, and diri na kita magde-desire han kingdom, han eternity, and we will lose track to heaven. An pinakamalala pa didi is, we will lose the chance to meet Jesus if we fail to commune with God. But you know what, mga bugto? Communion with God is not limited to this place, is not limited to our private time. Di ba? It can be anywhere. Siring ko pa ngani ha iyo kanina. Pagmata niyo, like, habang nagluluto kamo, you can be praising God. Pag-abot niyo ha opisina, kay tungod nga nagkakadaramo ka na, paglingkod mo la, you just pause and pray to God. Thank God. Say sorry to God. Trust God. Di ba? Kasi diri ka maaram what will happen to you in that day. You have just to in tune your heart to God. In tune your heart to God. Because if our hearts are not in tune with God, iba an nangyayari ha aton kasingkasing. Dida na ito nagkakagawas an pain. Dida na ito nagkakagawas an discouragement, an fear, an inferiority, an mga regrets, an mga negative, dida na ito nagkakagawas because we only focus han aton gini-expect. Diri na naka-set an aton kasingkasing ngada kan Lord. So that is why it is very important to acknowledge Him in every moment of our lives, whether we are in a good season or not. So, di ba, baga man la ito hiya in a random situation, you think about God. You are facing a big battle. And you just trust God. You just chose to trust God. May-ada ka confidence sa iya that everything will just work together for good. And that is how to commune with God. You remain with the presence of God. And this is the first thing nga gin-i-extend ni Jesus Christ to the disciples, that they should pray and never give up. We will never give up if we are in commune with God. Apostle John said, an iya translation is The Message of 1 John 1:3. He said, "We saw it, we heard it, and now we're telling you so you can experience it along with us. This experience of communion with the Father and His Son, Jesus." Even them, they have experienced a communion with God. Communion with the Father, communion with the Son. And John also telling us that you need to experience it. Kasi iba an magiging impact if we have a constant communion with God. So much for that. Let's proceed to the parable or the story. So the story goes this way. There was a judge in a certain city, he said, who neither feared God nor cared about people. A widow of that city came to him repeatedly saying, "Give me justice in this dispute with my enemy." So there are two characters hini nga story, hini nga parable. And these are the unjust God and the nameless widow. And we all know kun ano an usa nga judge. Hira ito an mga nagde-decide. An widow naman, this is a woman nga namatayan han asawa, tas waray na mag-asawa. So, kanina, hin-o ba adi nga judge? Hin-o ini nga unjust judge? Nayakan ni Jesus, who neither feared God nor cared about people. This judge, he doesn't care. He doesn't fear God. He doesn't care about the people. Waray-waray la hiya. He doesn't care about the things around him. While adi nga widow, she came to the judge repeatedly. So let's note the word repeatedly. So magyakan ngani kita repeatedly, balik-balik. Makausa, makaduwa, makatulo, maski makanapulo, repeatedly. So meaning there is a kind of heart nga diri na-stop. Sige, makadto ako, susuyoon ko hiya para magyakan hiya nga oo. Sige, ipi-pray ko hiya para talaga mamuhat an Ginoo ha iya kasingkasing. Diri ako ma-stop pag-pray han akon kag-anak para ma-save hira. The widow of that city came to him repeatedly. Ngan adi an iya purpose kun kay ano hiya nadaop hini nga judge. "Give me justice in this dispute with my enemy." The widow is pleading. The widow is requesting nga mag-grant an justice nga maiha na niya gin-aaro. Ngan makikita naton didi that the widow is so persistent han iya purpose. Is so persistent han iya pleading. And you know what had happened? In verse 4, the judge ignored her for a while. So, umabot hiya han rejection. Umabot ini nga widow nga nagyakan anay an judge nga for a while, diri ko la anay ini iga-grant. Di ba? It's just like the same thing ha aton ngada kan Lord. Maybe God is telling you right now nga, "Anak, I will not give this to you yet. Anak, gusto ko ighatag ha imo, pero bagat diri hiya makakaupay ha imo. So, kuan ta la anay, ig-hold on." Hold on. Or maybe, "Anak, this is the day I will give this to you." So, ini nga widow, she experienced ignorance from the judge. But along the way, ha latter part, but finally, he said to himself, "I don't fear God or care about people." An judge mismo nagyakan, "Diri ako natuod ha Ginoo, diri ako nahadlok ha Ginoo, I don't care about the people. But this woman is driving me crazy." Ha. So, naaaringasahan na hiya. Pirmi kada adlaw naman la ini nakadi ha kuan, munisipyo. Kada adlaw naman la ini nakadi ha akon balay, diri ginggugul-an. Diri pa gud nauli, tikang kaaga hasta kagab-i. Waray kaon-kaon. Waray kurukarigo. Oy, ay awas na, guys. So, you see, ano an ginyakan han judge? "This woman is driving me crazy. I am going to see that she gets justice because she is wearing me out with her constant request." Since the widow keeps on persisting, requesting, pleading nga, "Please give me this justice. Grant this justice." Ngan I know nga damo an gin-agihan hini nga widow before ni judge gin-grant an justice. And here, makikita naton that the very purpose kon kay ano gin-share ini nga parable ni Jesus to the disciples is to realize the attitude of this widow, at the same time kon ano an kind of judge nga nakita naton didi ha aton passage. Jesus wants us to have a persevering attitude with our faith. A faith that do not just easily swayed away. A faith that just not will just, you know, kuan, magul-an dayon, usa la nga wave, adto, humigda ka na la, waray ka na umato. Ato kita ato, guys. So, ini an klase han heart nga ginbibiling ni Lord, nga maski mag-agi han kakurian, but will stand until ma-receive naton an answer nga nagtitikang kan Lord. Perseverance is the continued effort to do or achieve something despite difficulties, failure, and opposition. Ngan an answer ni Lord, kun ngadi gin-grant han judge an iya request. An answer ni Lord, iba-iba ha aton. Depende kun ano an best. Depende kun ano an iya will. Ngan asya dapat an mas ig-desire naton nga, "Lord, let your will be done, for you know what's best for me. You know what's best for us." Kasi sometimes, we think, we thought that kun ano best ha aton, kun ano la an aton nafe-feel, kun ano la an aton nakikita with that limited view nga may-ada kita, but hi Lord, kita niya an aerial view. 100%, 360 degrees han aton kinabuhi. So, mas maaram hi Lord kun ano an mas best ha aton. And Jesus wants us to have this persevering faith, which also will lead us to persevere in prayer. Kasi kun may pagtuo ka, definitely, mag-aampo ka. Ma-connect ka. Kasi an aton prayer, it's our communication to God. Natuod ka ha iya, pero diri ka nakikiistorya, waray kamo relationship. So, ano man ito dida? Faith la ba gihapon ito hiya? So, since Jesus wants us to persevere in prayer, it's just like, persevere in praying for the salvation of your family, praying for that friend nga ma-save, praying to stand ha imo kalugaringon nga faith, praying to have that stable job, praying for your current sickness, kon may-ada ka man pinanaabat, or appealing to God, "Lord, sugad hini. Lord, sugad hini." And you go back again and again and again. That's how we persevere. That's how we persist. Because, mga bugto, there is power in prayer. And when we pray, oh. Adi, guys, adi po an aton second point. Nangalimot ako. Second point, persevering in prayer brings us divine answers. Again, persevering in prayer brings us divine answer. So, an answer, again, i-reiterate ko la, an answer, it could be good or it could be something not good, di ba? Diri hiya na-align han kon ano an aton gusto. But an pinakaimportante is an nagtitikang ngada kan Lord. And so we go back again that when we pray, God's answer, okay, God's answer may not match our desires, yet surely it nurtures our faith. And, oo, so nagduro-diretso siya. Sige, balik la kita ngadto, guys. Sorry. May not match our desires, it surely it nurtures our faith. So, going back han power han prayer, ano? So, kay ano ba kita nagpe-pray? Kay ano ba kita nagpe-persevere han prayer? You know what? Diri, an aton pag-persevere, tas an pag-grant ni Lord han aton prayers is not the same han pag-grant han judge. Bangin kamo malipat ha, bangin niyo i-consider nga an judge hi Lord. No. Because that was an unjust judge. When we pray, we persist because we know God hears. God cares. And God is gracious enough to answer us. God knows actually in advance kung ano nimo gusto i-pray. Pero sometimes, God wants us to hear from our own lips, from our own mouth. God wants to hear it from you. God wants you to surrender it to Him. Actually, nagki-care hi Lord. It is already given, "Anak, I will give this to you." It's just that there are instances sa aton life that, "Anay, diri pa, diri pa. It's not yet the right time." So here, so, kararay. So again, hi Lord nagki-care ha aton, ready hiya mag-grant han aton request when we know that we are ready to receive that answer. Bangin diri ka pa ready. Kasi diri pa ginahatag ni Lord. And you know what? Adi an pinakamaupay. He knows well what you go through. And in His timetable, He will grant it. Ha timetable ni Lord. Diri ha imo plano. Diri ha imo timetable. And we can relate to the story of Hannah. Nga nababatian itin naton hiya this past few days, ano, that Hannah, she is a childless woman. But she keeps on praying and crying to God, pleading nga magkaanak hiya. And umabot an point that waray anay i-grant ni Lord an answer. Umabot han years. But she never gave up. She never gave up on prayer. Ngan, tungod nga waray hiya mag-give up, ginhatag ni God an answer, and that is the son Which is, who is Prophet Samuel. Di ba, nababatian ini naton hira? Ngan, diri la dida nagtatapos. Waray la gin-allow ni Lord nga manganak hiya. Magkaanak hiya, but gintagan pa hin another anak. Anak. So, nagkaanak hiya, malima. So, magkakaanak pa kita. Happy na ako, guys. So, adi, di ba? So, by faith. By faith. Aw, asawa la anay. Ata, oo. Asya ini it pinakaimportante han ngatanan. Dapat may asawa ka. Kun, sige. So, asya ini, we can learn and we can be inspired, ano, story ni Hannah nga maski ha small span of time, nagyakan hi Lord nga, sige, diri la anay. Pero makikita naton nga trustworthy hi God. Kun ano niya gin-fulfill nga, "Anak, I will give this to you in due time, at my perfect time, I will give it to you." So, God only wants us nga diri kita mag-give up. He want us to persist, to persevere in prayer. An imo prayer yana, waray i-grant ni Lord, that's okay. Pray again. Pray again. Kasi our prayer, you know what, an beauty han prayer, you remain with God. Whether ada ka han flourish, ada ka han abundance, ada ka han lacking, pero pag connected ka ngada kan Lord, iba an kind of peace nga imo naaabat. Iba an kind of assurance, contentment, satisfaction nga imo na-experience ha imo kinabuhi. And talking about prayer, very important, ano, just like when we are preparing with our events, di ba? Una talaga nga gintututdo ha aton nga always gini-emphasize nira ate is that we need to conceive these souls ha aton prayer. Nga ha aton pag-soul win, diri kita pwede nga mag-go. Ngan go, share na. No, but we have to come to God first. Depend kun ano an paghihimuon ni Lord. Kun ano an magiging intervention ni Lord. Kasi kun ha aton la kalugaringon, we are so much lacking. Waray kita kaya ikadako ngada ha Ginoo. So that is why we need to remain connected with God. We need to keep on praying until ighatag ni Lord ito nga answer. But again, bugto, an answer, it could be yes, it could also be no. In Mark 11:24, it says, "Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours." And this is the word of God. This is His promise. You have to believe. You have to believe it that you have received it. Ano ba ito nga imo ginpi-pray ngada kan Lord? Diploma ba ito hiya? Lisensya. Lisensya ba ito hiya? Jowa ba ito hiya? Balay ba ito hiya? Salvation ba ito han imo sangkay, han imo ka-workmate? Deliverance ba ito nimo? Keep on praying. Kasi an pag-pray, it's not just limited han material things. But in all aspects han aton kinabuhi, bangin nag-i-struggle ka mentally, nag-i-struggle ka han imo faith, spiritually drained ka na, keep on praying that God will restore you. Financially, di ba? Financially, di ba? Nothing is too hard for God. You have to believe that you have received it and it will be yours. Kita ay, mamits. Manganganak na ini ha August. Di ba? God granted her prayer. Grabe hi Lord. Ngan, it's the same as true with all of us here. Iba-iba la an aton storya, pero same an aton Ginoo nga nagga-guide ha aton. Ngan, same gihapon kan Jesus, ano, hi Lord, He is also known for being prayerful. Maaram kita, that's, hiya an perfect model when it comes to prayer. na. Sige. So, it will believe that you receive it. Sige. Adi na, i-share ko na. So, just a short story la, ano, kay damo nangyayari ha akon cell group. So, mga cell group ko ini, guys, nga aadi didi. But praise God, as in, sobra ako nga na-amaze kay iba talaga an cell group. Iba an cell group kay maski just a very simple conversation, pero ikaw na-uplift ka, na-encourage ka han ira different kinds of stories, especially han ira pag-pursue ngan pag-persevere ngada kan Lord. So, adi, nakita na niyo, hi Ate Nicole an akon nag-share. Oo. So, I am just so amazed. I don't know kung adi hi Ate Nicole. Waray ada. Ay, wala, nak, sorry talaga. Pero nag-ask ako consent ha iya, ha. So, I am just so amazed hini nga kan Nicole. Kasi grabe nin iya perseverance ngada kan Lord. Basahon ko na la para diri kita mag-iha. Nga even ha practical na part para makagpadayon ngada pag-serve ha ministry, makag-attend cell group, ngan makag-cell group, ngan mag-consolidate. Kada naman nangyayari yan, no? Nicole decided to resign han iya previous job ha SSU. So for those who do not know, tungod han conflict han iya faith ngan nature han work nga may-ada hiya. So maski adto nga work, asya nag-sustain ha ira family, being hiya an ate, hiya an gintatapuran han iya family. After that, waray hiya mag-double mind nga mag-resign. So she is in continuous search for a job. Ngan for a month, nagkamay-ada hin opportunity ha SC. I guess 1 month, ano, nak? O, 1 month, nag-part-time hiya ha SC. Ngan, you know what? There is a big purpose. Kasi, dida niya na-meet an iya ginko-consolidate yana. So, may-ada duwa nga souls nga iya ginko-consolidate yana. Praise God. Pero ha yana, ano, as in, tapos naman an 1 month. Waray pa hiya makakabiling nga stable nga job. Ngan ini hira, nagbo-board la ini hira. Ngan an boarding house yana, tagpira. An pagkaon pala, di ba, grabe. An mag-stay nga diha Catbalogan. Ngan aside from that, kung nagko-consolidate ka, kung nagse-cell group ka, api ito dida an imo ipapasnak. So, ano an magsusustain kan Ate Nicole? Don't you know nga hi Ate Nicole, ginhatag na ini niya an iya best para makag-serve la ngada kan Lord? Waray hiya trabaho. Yana, she opted nga umuli la anay ha ira, ngan nag-business hiya. Maaram ka, as in, grabe na, amis, habang nag-iistorya ini hiya, malipayon la hi Nicole ngan sobra ka nga mabe-bless. Di ba, with that kind of situation nga may-ada hiya, pero grateful la gihapon hiya ngada kan Lord. Na-trust la gihapon hiya ngada kan Lord. An iya business, nagahalo-halo hi anak. Grabe. As in, nagahalo-halo, tas yana, nag-elevate na, nagpa-fries hi anak. You know what? Diri niya bubuhaton for just, you know, gaining money. But an reason nga nauli hiya mahayag, waray hiya trabaho, diri hiya ma-rely ha iya family, nagko-consolidate hiya, nagse-cell group hiya. Tas ano waray hiya hihimuon? I remember, nayakan niya, "Ma, an akon gin-prepare, grabe," mayakan niya, "Grabe, Ma, grabe an provision ni Lord. Like, yana nga adlaw, may-ada ako 200, an 100 back and forth ko na ito ya, an 100 ipapasnak ko na ako ginko-consolidate." Di ba? Ka-amazing kun gaano hiya nagpi-persevere. Samantala, ano na kita, guys? Di ba, grabe, as in, ako, sobra ako nga na-amaze sa life ni Nicole, kung paano hiya na-respond hini nga situation ngada ha iya. That this phase is so humbling, no? Pero I believe that God is teaching her to trust Him more. Ngan may-ada ginagawa hi Lord ha iya situation. Adi an iya usa nga ginka-consolidate, tapos adi an iya cell group, hi Eve. So, grabe hi anak Nicole, hini nga opportunity para mag-serve ngada kan Lord. And you know what? Ini nga ginko-consolidate, duwa ini hira. Na-attend na ini ha Bible study ni Pastor, pati ha service. I don't know kung adi hira yana, pero, yeah, siguro. Ngan, ha, for example, ma-attend han midweek service, tas waray hi Nicole, na-attend ito hira. Diri ito hira naawod. Ngan, grabe kay, nag-iinistorya hi Nicole that sobra hira nga nabi-bless ngada han mga sermons ngadi ha church. Ngan, you know what? An background hini nga ginko-consolidate ni Ate Nicole, totally, they don't have any idea of God. Pero grabe nga nachi-change an ira kasingkasing. Ngan adi pa an usa pa nga nakaka-bless. Usa ha ira gusto na magpa-baptize, according kan Nicole. Grabe, ano. So, grabe, maski ano an circumstance ni Ate Nicole yana, God is really using her for the lost souls. And maaram ako that may-ada gihapon ini nakaakibat nga prayer nga ginhihimo ni Nicole hini nga iya paglakaton ngada kan Lord. And with all the actions, I believe these are accompanied by persistent prayers. Ngan, adi pa bugto, kadadamo man an ngan. Di ba, hi Ate Nicole, waray hiya trabaho. For a month na hiya nag-graduate. Tas cum laude hi Ate Nicole. Grabe, pero praise God. Kinayakan ngani ito hiya, "Ma, kadadamo nagpapakiana ha akon nga, ano na? Ano ka na? Ano na nim plano?" But gusto kuno niya magyakan nga, "Ha, amazing, nagse-cell group ako." Gusto ito asya igyakan ni Nicole kay naguguluhan niya an surroundings. Mas excited pa an iba nga tawo para ha iya, ano. Adi bugto. By June, by God's grace, magkakamay-ada na work hi Ate Nicole. Amen. So, magkaka-office mate na karami. Praise God! Palakpakan naton Ate Mels kay grabe ini niya panlimbasog. Grabe. Thank you, Ate Mels, kay grabe talaga ini iya pag-help nga ma-approve. Ngan, of course, nag-consult ako kan Mels kay bangin kita makuan ha SSU. Nag-ask ako ha iya. Naku, Mels, pwede ko hiya ma-disclose? Nayakan niya, for the go na ito hiya. Sure na ito, te, hehe. Oo, te, sure na adto kay approved na an budget for the contract na adto. Ngan diri ito maaram hi Nicole. So, yana la, oo. Praise God! Praise God. As in, so, with all the prayers, with all the prayers nga gin-allot ni Nicole ngada kan Lord, she just keep on praying nga, "Lord, let your will be done." An desire la talaga ni anak is just to go deeper, to live for God. Asya na talaga iton desire ni anak nga maski ano, maski maghalo-halo ako, maski mag-business ako, basta makagpadayon ngada ako kan Lord, hihimuon ko. And God right now is answering her prayers. Ngan grabe, mamuhat hi Lord. You see, when we persevere in prayer, God will bring us divine answers. It is divine because it came from God. The process may be difficult. The season, the waiting season, may be too long. But God is answer to your pleas or pleading. Ano man imo ginhuhulat yana? Ano man imo ginpe-pray yana? Makuri na ba an imo gin-agihan? Sobra na ba kaiha ito nga imo paghinulat? Bugto, I tell you, God is faithful to answer your request in His perfect time. According to John Piper, praying without ceasing means at least three things. First, it means that there is a spirit of dependence that should permeate all we do. So even when we are not speaking consciously to God, there is a deep, abiding dependence on Him that is woven into the heart of faith. Second, it means praying repeatedly and often. And third, means not giving up on prayer. Don't ever come to a point in your life where you cease to pray at all. This is God wants us to have a persistent prayer, a persevering faith until ma-receive naton an iya answer, an iya divine answer. I hope and I pray nga diri kita maabot han point han aton life nga ma-stop na kita han pag-ampo. Ma-stop na kita han pag-connect ngada ha iya. And moving on, after ma-mention ni Jesus an story han parable, very short la hiya, adi an iya sumpay para ha mga disciples. Then the Lord said, "Learn a lesson from this unjust judge. Even He rendered a just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to His chosen people who cry out to Him day and night? Will He keep putting them off? I tell you, He will grant justice to them quickly. Ngadi ginre-refer ni Jesus nga you get a lesson hini nga unjust God. So, maski man gin-grant hini nga unjust, sorry, unjust judge. So, maski man gin-grant han unjust judge ha latter part han request han widow. So, sa tingin kuno niyo, kamo nga mga disciples, nga an Ginoo diri magahatag liwat han justice, diri liwat magagrant han answers ha iya mga chosen people? Nga asya lugod ini hira an namamagtinangis, namamag-ampo, day and night. I tell you, He will grant justice to them quickly. Asya ini an assurance ni Jesus. He will grant that pleading. He will grant that request quickly at His perfect time. So here, we can understand, we need to understand the importance of having a clear understanding of who truly God is. Jesus emphasized han unjust God. Kun ano an iya ginbuhat. Unjust judge. Kun ano an iya ginbuhat. So how much more hi Lord, ano? So, kanina we have already mentioned han aton points nga una, we have communing with God should be our way of life. Second is persevering in prayer will bring us divine answer. Yana naman, it is also necessary to trust God that He will grant justice to His people. Which lead us to our last point, trusting Him means believing what He can. So, ano ba an iya relation han kanina nga verses nga gin-mention naton? So, kun adi nga widow nagrantan han judge, how much more kita nga padayon nga nagsi-seek ngada kan Lord? An chosen people nga padayon nga nagpi-pray ngada kan Lord. Very important ha aton nga nangangalagad nga natuod ngada kan Lord nga magtapod. Tapod ikaw kay anak ka niya. Tapod ikaw because you are His chosen ones. You are greatly favored. You are precious in His eyes. And when we come to trusting, it means we believe kun ano an kaya buhaton han Ginoo ha aton. When you trust God, you firmly believe in what He is capable of. Pag-inyakan ni Lord ha iya word, pag-in-promise ito niya, He will surely fulfill it. If right now you don't see it now, you still need to trust God. You have to continue trusting God. You have to believe it so that you will receive it. You have to believe that He is already moving and working. And so, in the long run, maaram ka that you will reap what you sow. If the just judge gave or granted justice to the widow, how much more your Father in heaven? But God wants us to trust Him. God wants us to believe in Him. God will serve you that justice. God will grant you that job. He will help you to win that soul. He will answer that prayer of restoration. He will listen to your request kasi anak ka niya, bugto. Anak kita ni Lord, bugto. And these are the wonderful promises nga naka-prepare na ha aton. We are all for God. And praise God kasi nare-receive naton an words ni Lord that habang diri pa hiya nabalik, God is actually preparing us to be faithful. Nga pagbalik niya, maaabtan la gihapon kita ni Lord nga faithful ha iya. And that's the most important thing. In Psalms 33:4, "For the word of the Lord is right and true. He is faithful in all he does." Kita pa daw an diri faithful. But hi Lord, He is greatly faithful with all the promises nga may-ada hiya. And again, bugto, entrusting God, entrusting Him, we have to believe. Anak ako ni Lord, precious ako kan Lord, favored ako, kay may-ada ako relationship kan Lord. Matuod ako nga in due time, God will grant my request. And let me share to you one last experience about someone, persons, individuals sa akon life, nga for almost 2 years nga waray ko nira kakita, but I never stopped praying for them. I never stopped trusting God nga may-ada hiya pagbubuhaton. Ha akon part, I do admit that I have my own lapses. Being cell leaders, maaram kita ano nga, it's also hard nga magpadayon, mag-win, kun ano pa man an mga proseso, kita gihapon, we go through han mga different circumstances, challenges. Ngan, hini nga mga times, ha akon life, bagat the armor that I have only is prayer. Prayer. It's a continuous prayer. At the same time, trusting God kun ano an iya pagbubuhaton. Kasi maaram ako, waray ako control. Waray ako hold. Ngan cell leaders can actually relate to this. An iyo mga cell groups nga nagkakawara. An waray na mag-attend. An diri na niyo nakikita. Kun han una damo kamo, kun han una faithful and committed, tanan, pero nakikita mo that little by little, may nawawara. Ngan it's the same thing ha akon. Damo na, damo na an mga nawara. Pero with these two people nga sobra ka dear liwat ha akon kasingkasing. Since, adi ini hira nga mga tawo. Hi Nikki ngan hi Jifon. Di ba, mga bata pa hira. So, ini an pinakauna nga meeting namon, 2019 pa ini hiya. So, naging teacher ako ni Nikki, pero hi Jifon, diri ito hiya nursing. So, magka-batch ito hira nira Nadine. So, this was the first time nga na-meet ko hira. Ini nga duwa. So, grabe nga kadi-dear hito nira ha akon kasingkasing. Ngan to the point that, di ba, ginkasal pa ito hira didi, bugto, ha church. Ngan damo nga di an naka-witness kun paano nag-go through hira han process, ngan kun paano hira nag-obey ngada kan Lord. I thought before, or waray magkadi ha akon that they will come back. Like, I just fight through prayers. But I was also expectant nga mabalik hira. Ngan, an amon plano hito ni Nikki, makadamo, as in, nag-reach ako kan Nikki, pero ako naman an diri nakaka-reach for some reasons. So, last year pa, as in last year pa. And then, may-ada hadto one time, nag-cell group kami ha park, an akon mga cell group. And then, we are talking about the network. Tapos, ini nga network, so we have to identify, pero gin-discuss na ini namon that we need to start with prayer, conceiving them, para ma-prepare an ira heart. Ngan ako talaga, I was already praying for Nikki. Ay, this is the opportunity. Asya na ini hiya, kay diri kami nakakagawas han una, bagat waray kamo kuan, bagat waray kamo connection hito nga specific time. Ngan after hito, na amon pag-meet ha park, di, kumadto kami somewhere, nangaon kami ha Perseveranda. Kami han akon jowa-jowa. Tapos, after namon mangaon, kumadi kami ha Shell. Kay, bagat di ba, pag nakaon ka barbecue, bagat pwede may-ada imnon nga kuan. So, dito. So, kumada kami ha Shell. Tas pagkada namon ha Shell, nakada ito hira nga duwa, hi Jifone tas hi Nikki. So, tas chika-chika naman, chika-chika. Tas maskin ako nadto mata, nanunugad na kay, as in, naabutan kami alas 12 na. Nanunugad na ako ito, pero sige, laban. May-ada ini purpose. Oo, asya inin katikangan. Oo, tas grabe adto. Tas hi Nikki liwat, nag-istorya hiya. Nag-istorya ito hiya han first ko na-meet hiya, nayakan hiya. Maaram ka, Ate Aika, hito nga day, nayakan ako kan Jifone, makikita ko ini hi Ate Aika. Nayakan hiya. Tas as in, nangatangis talaga ako pagyakan hito niya kay, as in, baga talaga kami gintagpo. Praise God, as in. Ngan, you know what? The kind of heart nga may-ada hira, nayakan hira nga duwa. Actually, ate, we want to go back. We just don't know how. We just don't know paano kami magtitikang. And I asked them, what was the experience or what were the realizations han time nga nawara kamo ha church? And they were telling me, as in, kakaiba, may kulang. Iba na nangyayari ha amon kinabuhi. Iba na an amon mga priorities. Hi Nikki nayakan niya, an pinaka nakakamiss ko hin duro, Ate Ikes, an mag-worship ngada kan Lord. As in, grabe. Tas hi Jifone, lalaki ito hiya. Pero grabe hiya mag-express. Ito nga, abat-abatan ko kun paano hira mag-seek nga makabalik. I have understood their part. Naintindihan ko hira, nakit-an ko liwat an different lens, no, when it comes to pagpangalagad ngada kan Lord. But I was just reassuring ha ira nga, just give your heart to God. Asya ito an pinakauna nga mahahatag niyo ngada kan Lord. Kun ano may-ada kamo yana, ig-open an iyo kasingkasing ngada ha Ginoo. Kinahanglan niyo ma-connect again ngada kan Lord. And we prayed hito dida ha park. Ngan hi Jifone, nayakan man niya, Ate Ikes, nangangatangis gud ako. Yun niya, as in, like, dida ko nakita nga they are so hungry, they are so thirsty. Twice ko pala hira na-meet. So, an pinakauna, hi Nikki la an akon gin-meet, kay hi Jifone, di ba, an lalaki kasi mga awdanon hira. So, pagka second meeting namon, nayakan ako nga, Nick, ig-upod hi Phone para at least mahinay-hinayan. Kasi hira na mismo nagde-decide na, "Ate, gusto namon makabalik. Diri la kami maaram kon ano." So, for now, naawod pa hira, but please pray with me. Help me pray for these souls nga totally makabalik hira, ano, ma-overcome nira an kaawod and so on and so forth. Kasi grabe talaga, gusto talaga nira makabalik ngada kan Lord. And they are all willing to go through the process. Ngan, this is how I trust God. This is how I trust these souls to God. Waray ha akon control. Pero hi Lord, may-ada ngay-an ginbubuhat behind. Hi Lord, may-ada ngay-an ginkukumpuni ha ira kasingkasing. Ngan even ako, I was even amazed. I was even inspired kun paano hira nagre-respond hini nga current situation nga may-ada hira. Ngan, this is all glory to God. Siring pa ni Oswald Chambers, "Faith never knows where it is being led, but it loves and knows the one who is leading." So when you know who leads you, maaram ka that your peace is at rest. Your faith is at rest. Pamaaram ka, you have an assurance. So, yana, ending, ano, let's just go to this last verse. Nayakan hi Jesus. But when the Son of Man returns, kasi again, the parable talks about han coming ni Lord and paano hira magpre-prepare to commune with God, to persevere in prayer, to trust Him even more. Adi an last words ni Jesus hini nga passage. But when the Son of Man returns, how many will he find on earth who have faith. That is why we are called to persevere. That is why God is telling us right now, nga, "Anak, I want you to persevere. I want you to be persistent with your faith. I want you to remain connected to me." This is the very reason. Kasi, at the end of the day, mamimiling hi Jesus. Hin-o ngadi an may pagtuo pa? Who has still faith? Bangin ma-perish na ito nga faith nga may-ada kita. The parable only shows how we should live in this world because we are weak in flesh and we are all prone to lose hearts. Nga bangin mag-give up pa kita. But Jesus is reminding us to keep praying, to stay connected, and be persistent with our faith. God wants us to persevere as we wait for His coming. Bugto, there will be delays, there will be unanswered prayers, there will be hardships as we continue to walk in this life. But He already reminded us that God wants to see His chosen still faithful to His coming. Asya ini an ginlu-look forward ni Lord. "Anak, I have reminded you already. Anak, I have given you how to live this life. And I want you, when I come back, I will still see you faithful, seeking me with all of your heart, with all of your soul, with all of your strength." That even these times of waiting, trying, struggling, paano ba kita magpi-persevere ngada kan Lord? He just want your heart right now to connect with Him. In Matthew 24:45 to 41, nayakan didi, "Who then is the faithful and wise servant whom his master has set over his household, to give them their food in proper time? Blessed is that servant whom his master will find so doing when he comes. Truly I say to you, he will set him over all his possessions." There is something prepared for us. Your faithfulness, asya an ginbibiling ni Lord pagbalik niya, that you still have faith to God. Di ba ta si Lord, pagbalik niya, we are waiting for these words nga mayakan niya, "Well done, my good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things, and come and share your master's happiness." So let me end this sermon with this verse in Hebrews 12:1. "Let us run with perseverance the race marked out for us." So let us all stand. So right now, let's just come to God with all that we are. Let us in tune our spirit to His Spirit. That God is telling us to persevere with your faith, to persevere in prayer, that to the point that I will come, I want to see you faithful. I want to see you having that kind of faith. Having that faith that can move mountains. Having that faith that heals. Having that faith that's something that the world cannot give. Jesus wants to remind us again and again and again nga habang diri pa hiya nabalik ngadi ha kalibutan, God wants us to do something. And this is our call, mga bugto. This is our call to persevere in every day of our lives. In every day of our lives, in every moment of our lives, umabot man kita han point nga nagkakaluya kita, umabot man an point nga we grow weary and tired. I hope and I pray that it will not be reasons for you to stop coming to God. It will not be reasons for you to just perish. But go back to the cross. You go back to the truth. You go back to your relationship with God. Think of how good God is. Think good how gracious He is, how loving He is, how merciful He is, that He is just waiting, that He is just so faithful to receive you once more, that He just want your heart. He just want your seeking. He just want your life. He just want your surrender. And this is our call. Our call to go further and further and further. Maski umagi kita han damo nga waves, maski umagi kita han damo nga mountains, but God is reassuring us. He is reassuring us that there is something awaiting for all of us here. And that is why, right now, let us just come to God. Let us just connect with Him. I want you to unload everything in your mind, in your heart, all your worries, all your problems. I want you to fix your eyes to Jesus. I want you to set your heart to the truth. I want you to have a heart that perseveres, a prayer that persists, that will wait and endure until the answers are served. Hallelujah. Come on, church. Let's just come to God in spirit and in truth. Let's just worship Him right now. Let's just keep pursuing His presence. Yes, Jesus. We want more of you. We want more of you. Oh, this is how we live, God. This is how we live, God. All we want is to seek you until you find us faithful. Oh, come on, church. Let your prayers be uttered. Let your prayers be uttered. Oh, oh, oh. I won't relent in my pursuit for you. No matter what comes my way, I will seek you. I'll keep running. I'll keep chasing after you. 'Cause I'm so in love, so in love with you. Oh, oh, so in love with you. From the bottom of our hearts, let's just come to God right now. You won't relent in your pursuit for me. No matter what comes my way, you will seek me. You'll keep running. You'll keep chasing after me. 'Cause you're so in love, so in love with me. Oh, oh, how can it be that the great I am is so in love with me? I can't comprehend it. You're so good to me. I'm forever Habong ilan. Come on, church. Let's pursue the presence of God right now. Let's seek His presence. No matter what comes, no matter what comes your way, we'll continue to seek Him. Let's keep running. Let's keep chasing. I'll keep chasing after you. Oh, 'cause I'm so in love, so in love with you. Oh, oh, how can it be that the great I am is so in love with me? I can't comprehend it. You're so good to me. I'll forever praise and gaze upon your majesty, your majesty. How can it be? How can it be? You're so good, God. You're so faithful. Yes, we come to you. We come to you all the days of our lives. All the days. I'll forever praise and gaze upon your majesty, your majesty. Come on, church, right now, let us offer our hearts to God. Let this be our covenant. Let this be our vow to keep seeking Him until He returns, to keep being faithful until He comes. Let us make this vow to seek Him more all the days of our lives. Let us surrender everything to God right now. Come on, church. Just open your heart. Open your mouth. Just give your heart. Just give your heart. Let this be your prayer. Let this be your vow. I make this vow, Jesus, here and now, that I will seek you. I will search and I will chase, running to your name. For all of my days, lifting your praise. Holy, holy is your name. I make this. Let this be your vow right now to God, that we will search Him, that we will chase Him, that we will seek Him with all that we are. I will search and I will chase. Yes, God. For all my days, lifting your praise. Holy, holy, I make this vow. I make this vow. Jesus, here and now, and I will seek you. I will search and I will chase, running to your name. For all of my days, lifting your praise. Holy, holy is your name. Yes, God, you are holy. You are great. You are glorious. Oh God, we trust you. We lift your name in this place. We seek you, Most High. Yes, Jesus. How can it be? You are the greatest. You are the greatest. I can comprehend it. You're so good to me. I'll forever praise and gaze upon your majesty, your majesty. How can it be, God? How can it be? You're so good. You're so great. We rest upon you, God. I can comprehend it. You're so good to me. I'll forever Isn't the great I am. Hallelujah. Thank you, Jesus, for your presence. Hallelujah. Your majesty, your majesty, yes, Jesus. Hallelujah, God. Thank you for your presence. Thank you, God, for giving seeking hearts. Thank you, God, for restoring the joy of our salvation. Thank you, God, for continuing to remind us, God, how we should live this life, how we should walk by faith, how we should trust you, how we should persevere in this life, how we should wait upon your coming. God, thank you for your words. Thank you for your revelations. We pray that the words that we receive, oh God, will not just remain in these four corners, but we pray that it will hover in our hearts. It will manifest, oh God, in our lives. God, we want to be seen faithful in your coming. And God, we cannot do this apart from you. So we remain connected to you. We remain committed to you. We remain unto your feet, oh God. We will continue in our relationship with you. God, we cannot continue this life apart from you. So just have your way, God. Padayon an imo Holy Spirit nga mag-move ha amon kinabuhi, Lord God. We are so nothing, God. But with you, we can do everything, oh God. It's only through you, oh God, and by you. Hallelujah. Thank you, God. Come on, church. Let's praise the name of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. We adore you. We honor you above all. Yes, it's in the mighty name of Jesus we pray. Amen.